Ar blantennoù a vez laosket gant al laboused vefe bet er c'hoad bremañ, e din an dek bloaz. Bep bloaz e tennan unan 30 plantenn derv da ma gaon. Setu un dra echu gant laboused kwa. Là, aze eus pechez. Mentre, mentre e weloc'h em eus graet diwar diwar penaos un dra er mean, mean pechez kwa. Ya, ya. Bez zo 'barzh, vez gwelet 'vez aze. Gwell e rit anezho? Ya, ya. Ya, bihan int c'hoazh. Ah, n'int ket brasoc'h, hein? Nann. Nann, an ouenn out eo an dra, quoi. Ya, ya. Neuze plantennoù nevez, quoi. N'eus ket met un eil bloavezh da reiñ. Hag an iliz a zo aze. A zo lakaet war ar renk uhel. Ya, classé, monument historique. Deviou-mañ eo trankil an traoù. Miz Eost n'eus ket trouz. Mizioù all, gant ar c'hirri-nij. Ya, met ur c'hilometr zo amañ. Un dra zo strosus, hein. Klevet 'm eus un drouez oa un ostilh bennak da gaout eus Toulon. Setu un en deus aet da gêr anezhañ, skrivet un aperitif deomp ha deus da zebriñ d'ar gêr. Ha neuze àr un bank eon war ar mor, tank vioù Pyrénées hag Toulon. Memes tra d'an dro. N'eus ket dimp kement-se amzer da ober hent. Ya, ben, n'eo ket drol, hein. Amañ e vez stanket skouarnioù pa vez paseal amañ. Monsieur vez an ijel, hein. Oh là là. N'eus ket, n'eus ket mat. Mogerioù uhel a zo chomet amañ. Ya, n'ouzon ket penaos e vez kement-se ken uhel an traoù. Bremañ e vez ket re mui. Pezh a zo, eus Iliav 'barzh kwa. Poah, eus ket moaien da d'en em zizober outo. Eus ket moaien d'en em zizober eus an Iliav. Tost da, da tri metrad. Sur, tri metr sur. Oh ya, tre muioc'h memes. Tout tout tro-dro. Aze skañv. Na deufe e-unan, e-unan kwa, e-unan giz ma vez lavaret eo. Neuze ar beleg a lavare, a lenne... Alies e-kreiz, ya. E-kreiz, se pa veze brav an amzer. Ya, n'ouzon ket, n'ouzon ket, n'eus ket, n'eus ket soñjet kement-se. Peogwir ez eus e liorzh en ali kwa, vale. Ya, mat ober an dra, ya. Da poent-se, da poent-se e vez labouret tout. Bremañ e vez ket ret. Nann, met gwechall e oa tud diwar ar maez hag a teu... Ya, deuet d'ober un dervezh kwa, un dervezh bras. Palat, renk an douar, hadañ an traoù, ya. Hag a zigase un tamm freskat a-wechoù. Ah ya. Pa veze lazhet ha pemoc'h. Ah ya, meus ket meus ket soñj eus kement-se me. Me zo bet e penn brasañ e Kerne. Met tommoc'h 'oa dezhañ memes tra eget amañ. Mechañs e c'hellan kaout melon ha tomatez hanter miz Gouere morse. Ha 'vez ket deomp da soagniñ anezho. Amañ amañ ma vez ket soagnet an traoù amañ 'vez un dra. Ma setu, er banne eo ganeoc'h? Ar voger a zo kouezhet un tammig. Amañ ya gant goañ paset gant an dour. Kofet a oa a-raok. N'eo ket din eo, da gomun eo. 'Vez kemeret gant gant ar vro. Ha bremañ ket paeañ evit mont e-barzh. Kategiz 'vez graet 'barzh gwechall. Bremañ e vez graet pell ac'haon. Bremañ ez eus ar re yaouank deus stalioù e-barzh d'ober gouel a-wechoù, d'ober reuz tammig. Ya, a-wech en amzer. Ya. Hag e veze saout ivez amañ e Presbytal, marteze? Gwechall, sur a-walc'h a oa. Ya, en tu all, on soñj din, e-kichen an oto dezhañ. E-kichen an oto, sur a-walc'h a oa an hoc'h. Ah oa ar c'hraou, c'hraou bihan. Hag bremañ amañ 'barzh aze 'oa un digor evit mont 'barzh ar park kichen sur a-walc'h ar park-se e reer a oa deus presbital sur a-walc'h par an tu all. Bremañ e vez ket gwelet met aze eno da vont e-barzh met aze bez distruj sur a-walc'h a oa pemoc'h pemoc'h pe kement-se. Ma zo Henriot e Kemper. Taolit ho pouez. Pa gomañs ar ger gant C apostrophe H e lavaret F plas quoi. Fi, fer. Fer c'hwec'h. Ya, lec'h all sur all a wel ivez. Mes war-bouez, war-bouez petit à petit quoi. War-bouez e teuer d'ober gisto. A-benn ar fin e ho peus cheñchet un tammig ho brezhoneg? Ah, 'meus desket brezhoneg dezhañ, brezhoneg Bigouden Bregan. Ya, ya, pregañ a zo Ya. ar c'halese. Ya, ya. 'Meus lavaret da vaouez e oa dezhañ o verzañ e draoù. Fiñvez faret pikoz eo ar c'hreunenn. Kompren ez peus? Il a dezhi fizout eus a vro? Nann, mes p'on evel o Krist. Me ha ma zud. Me ha ma zud. Moi les miens. Fizout eus pleur. Fizout a vro penaos? Peus brezhoneg mat. Peus eus an holl eo. Penaos neuze? Setu 'm eus lâret dezhi on bet kure gwechall e Pleur, e Plomeur. Daou vloaz da fin fin an hañv oa deuet gant c'harr-boutin da Gêrezinen. Hag deuet tout da lâret bonjour din. Daou vloaz war-lerc'h on degouezhet dezhañ adarre a oan 30 metr outi, aotrou person Plonevel-Okrist. Ça change. Kontant oa bet quoi. Ma preget e brezhoneg dezhi. Ben, me, me 'meus preget brezhoneg Bro-Gerne e-pad 40 vloaz. War-bouez mont bemdez da breg brezhoneg. Bemdez 'vez ganin pa-unan 'vez preget brezhoneg, pa on deuet da da breget gisto quoi. Pe poent 'voe, pe poent 'voe, pep hini hini, pe poent 'voe. Begoù bleuch, eskargot. Komzoù, muioc'h komzoù brezhoneg 'oa dezhañ hag en deus 'ba Bro-Leon. Nemet n'eo ket n'int ket lavaret er memes feson kwa. Merc'hed Gwinevez n'eus goulennet ouzhin peseurt yezh e pregan. Brezhoneg. Brezhoneg, ne kompren un dra. Nann, met penn-kentañ 'gomprenan ket kennebeut bremañ war-bouez a-bouez bevañ betek amañ. Ar c'homzoù zo ar memes met n'eo ket memes feson da lavaret kwa hein.